Da ni'n mynd i edrych heddiw ar un o hanesion rhyfeddol Testament Newydd, sef hanes Gweddnewidiad Iesu. Mae'r stori i'w chael gan Mathew, Marc a Luc. Aeth Iesu a thrio'i ddisgyblion i fyny mynydd uchel. Ac yn y fan honno mae o'n cael ei weddnewid. Mae gwyneb Iesu'n disgrifio fel yr haul, i ddillad yn wyn fel y goleuni. A mae'r disgyblion yn gweld Moses ac Elias yn siarad ag o. Ac yna mae yna gwmwl fel peta'n disgyn dros y olygfa, a llais o'r cwmwl yn dweud, hwn yw fy annwyl fab, a rwyf yn ymhyfrydu yn iddo. Gwrandewch arno. Hwn yw fy annwyl fab, yn iddo a rwyf yn ymhyfrydu. Gwrandewch arno. Llais Duw yn datgan i gefnogaeth a'i ymddiriedau lwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Stori rhyfedd, meddach chi. Wel ia, mae'n stori rhyfedd. Mae ambell un di awgrymu mae un o straeon yr atgyfodiad ydy hon wedi chamleoli a'i gosod yng nghanol hanes bywyd a gweinidogaeth Iesu. Ond bita fo am hynny, mae'n amlwg mae stori ydy hi'n llawn dilgerwch a bod angen ffydd wrth geisio i dehongli hi. Mae Iesu yn mynd â'i ddisgyblion i ben mynydd uchel. 6 diwrnod ynghynt oedden nhw wedi bod gyda'i gilydd y fo a'i ddisgyblion yng Nghesarea Philippi. Mae'n debyg mae mynydd Hermon neu mynydd Tabor oedd mynydd y Gweddnewidiad. Mae'r rhan fwyaf o bererinion sydd heddiw'n mynd i wlad yr Addewid ac eisiau gweld y man lle digwyddodd y Gweddnewidiad yn cael ei dwyn i ben mynydd Tabor. Mae mynydd Hermon yn fwy anghysbell. Ac i fynd i ben mynydd Tabor mae angen mynd mewn car i fyny ffordd droellog gyda dibyn serth ar un ochr iddi. Mae amryw o bobl sy'n gwneud y daith honno fel y gwni fy hun yn llawn ofn a dychryn oherwydd mae'r ceir yn cael ei gyrru'n gyflym ac yn aml mae'r gyrwyr yn tynnu coes y teithwyr ac yn bygwth cael llygyd wrth fynd rownd y corneli a'r troada. Does dim hyfad un esbonio awgrymu, mae dyma un o'r manna mwyaf cysegredig yn y byd, a hynny ar gyfri y gweddia y mae'r teithwyr yn ei hoffrymu yn y cerbydau cyflym. Mae hi'n hawdd iawn bod yn ofnus, yn enwedig mewn sefyllfa felly. Ond ofn gwahanol gydiodd yn y disgyblion ar fynydd y Gweddnewidiad. Parchedig ofn gan ei bod nhw yng nghwmni Iesu yn clywed llais Duw, yn gweld golygfa rhyfeddol. 6 diwrnod ynghynt roedd Pedr wedi cyffesu yng Nghesarea Philippi. Mae Iesu oedd y Meseia, ond doedd o ddim wedi llawn ddeall yn amlwg oblygiadau ag ystyr hynny. Doedd o ddim yn gallu credu y bydda Iesu yn gorfod dioddau a marw. Ac yn wir mae Iesu yn dweutho fo mynd ymaith oherwydd i fod yn rhwystyr i'r gwaith os nad oedd o'n gallu dirnad hynny. Al fynydd y Gweddnewidiad hefyd, maen nhw'n clywed llais Duw yn datgan yr hyn a ddywedodd o, adag bedydd Iesu'n ogystal. Hwn yw fy annwyl fab y rwyf yn ymhyfrydu yn iddo. Ond y tro yma mae yna ychwanegiad ar ddiwedd y frawddeg. Maen nhw'n clywed llais Duw yn dweud, hwn yw fy mab yr anwylyd, yn iddo rwyf yn ymhyfrydu, gwrandewch arno. Roedd yr un neges wedi chyflwyno adag y bedydd, ond heb y gwrandewch arno. Bellach y gorchymyn ydy i Pedr ac Iago ac Ioan
wrando ar Iesu Grist. A dyna hefyd yn dyhead ni i gyd. Gwrando arno i fyddhau iddo, bod yn fwy tebyg iddo. Eliasa Roberts Lerpwl ydi awdur yr emyn, o'na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. O'na bawn yn fwy tebyg mewn gweddi i'r Iesu Mad. O'na bawn i fel yr Iesu yn llawn awyddfu pyr i helpu plant gofidiau ac esmwythau i cyr. I fod yn debyg i Iesu, mae'n rhaid dal gafal yn y weledigaeth, dal ati yn y gwaith a dal i gredu. Dal gafal yn y weledigaeth, dyna'r gamp o hyd. Ar ben y mynydd gyda Iesu, roedd y weledigaeth yn amlwg. Ond roedd angen dal gafal ar honno wedi mynd i lawr i'r dyffryn. Mae profiadau yn diflannu. Bil hoedlog ydy bob profiad. Roedd Pedr am godi tair pabell, un i ti, un i Moses, un i Elias, medda fo. Am i fod o eisiau profiad barhau. Da ni'n cael yn hamgylchynu heddiw gan brofiadau Cristnogion y canrifoedd. Yn aml mae'r profiadau hynny wedi crisialu mewn credoa ac ymadroddion a geiriau a hyd yn oed adeiladau. Hen brofiadau sydd wedi bod yn werthfawr, sydd wedi bod yn bwysig. Ond derbyn hyn, mae'n anodd rywfodd dal gafal ar y profiad. Mwyn gwneud hynny'n effeithiol, mwyn dal gafal ar y profiad, mae'n rhaid i'r profiad fod yn gyfoes. Da ni'n clywed yn aml o fewn y cyfundeb. Does gan yn pobl ifanc ni meddyg ddim diddordeb mewn enwadaeth. Does gan y canol oed fawr o diddordeb mewn trefn. Does neb o gwbl bron a diddordeb mewn diwinyddiaeth. Hen bethau, hen brofiadau, atgofion ddoe sydd wedi colli bron i hystyr. Ond cyfrynga oedd y pethau hynny. Cyfrynga i gostrelu'r profiad, i gadw o fewn gafael y pethau oedd yn bwysig. Y gamp ydy dal gafal ar y weledigaeth, a'r gamp ydy dynesu at Iesu. A sylweddoli mai Crist mawr ydy o. Crist mawr ydy Crist pen y mynydd. Da ni'n aml yn ei wneud o'n Grist bach, yn anghofio i fawredd o. Ond dal dudal Unol Testament Newydd, dyma'r un sy'n iachau y cleifion, rhoi golwg i'r deillion. Caniatail cloff gerdded, ceryddu'r gwynt a'r tonau, a pheri fod y môr yn dawel. Crist mawr ydy hwn, a da ni'n cael yn galw i'w gwmni o. Yn ei gwmni o, y mae eglwysyddiaeth a diwinyddiaeth yn dod yn ystydlon. Yn ei gwmni o, da ni'n gweld yr hyn sydd yn bwysig ac yn deall beth sydd yn cyfri. Da ni angen Crist pen y mynydd, am y bydd yn rhaid i nina ddychwelyd i'r dyffryn. Mae gan Williams Pantycelyn emyn yn caneuon ffydd 302 ydi rifo. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb feddu dim. A cyntau'n rhoddi popeth hym. Dyna'r profiad sydd wedi cadw'r ffydd yn fyw, sydd wedi gwneud ti'n eirias yng nghalon y credinwyr ar hyd y cenedlaethau. Dal ati yn y gwaith. Dyna'r ail beth. Dal ati yn y gwaith. Nid ffydd i arsyllwyr pobl sy'n edrych ôl cyrion ydy Cristnogaeth. Ond ffydd i'r rhai hynny sydd rhywfodd ar rhan yn yr hyn sy'n digwydd. Dwi'n cofio yn y coleg yn Aberystwyth Helstallwm,
A'r brawn di Merchar mi fyddid yn cynnal dosbarth pregethu i'r myfyrwyr. A mi fydda un myfyriwr bob wythnos yn gorfod traddodi pregas o flaen y gweddill. Ac mi fydda'r prifathro a'i gydfyfyrwyr ar ddiwedd y pregas yn rhoi sylwadau, yn dweud beth ydyn nhw'n ei hoffi, beth na fydd nhw i licio, ac yn cynnig sut i wella y traddodi. Ryw ymarfer digon artiffisial oedd hwnnw. Roedd rhywun yn ymwybodol o'r amgylchiadau ar y pryd a diben yr hyn oedd yn digwydd. Dwi'n meddwl fod yr un bregath yn bregath go iawn hyd nes bod ti'n cael ei chyhoeddi. I chyhoeddi mewn cyd-destun o addoliad a gweddi y pryd hynny y mae'r sawl sy'n pregethu a'r sawl sydd yn gwrando yn cael y mwyaf allan o'r bregas. Yn yr un modd, mae'n rhaid ymroi i'w ffydd i gael y gorau allan ohoni. Dal gafal yn y weledigaeth mwyn dal ati yn y gwaith. Dyna'r nod. Dwi'n sylweddoli fod na amryw byd o bobl yma ganddyn nhw berthynas wahanol iawn ar ffydd. Rhai yn gwrthod pob sôn am grefydd. Rhai yn dal perthynas hyd braich ar eglwys. Rhai ar sail i magwraeth a'i cefndir a llawal o gydymdeimlad ar ffydd Gristnogol. A rhai o hyd diolch amdanyn nhw sy'n ymroi i'r gweithgarwch. Wrth ymroi yma cael y mwyaf allan o grefydd. Wrth ymroi yr ydyn ni yn rhan o'r gwaith sy'n cael ei gyflawni. Un waith erioed y bu mi mewn pwll nofio. Al tro hwnnw fe fi bron i mi boddi ac eisiau rioed i mewn wedyn. Mae'n siŵr mod i wedi colli allan lawal iawn yn ystod y mywyd wrth beidio gallu nofio. A dwi'n siŵr hefyd fod na amryw byd o bobl sy'n colli allan am ei bod nhw wedi peidio ymwneud â chrefydd. Colli bod yn rhan o'r peth byw sydd yn digwydd. Colli bod yn rhan o'r ffydd. Dwi ddim yn awgrymu am funud fod bod yn Gristion yn hawdd. I amryw byd o bobl mae o'n beth anodd gynddeiriog. Dwi'n cofio cyn y Dolig mi fuon ni yn ymweld â Shillong yng Ngogledd Ddwyrain India, hen faes cenhadol Eglwys Presbyteraidd Cymru. Yn y fan honno cyfarfod â gwraig oedrannus oedd wedi treulio rhan fwyaf o'i gyrfa yn cynnal canolfan gynghori Gristnogol yn Shillong. Fe gafodd ei gosod, medda hi, flynyddoedd ynghynt, mewn stafell mewn adeilad ar un o strydoedd Shillong. Ac fe ddwedwyd wrthi am gychwyn y gwaith o gynghori yn enw'r eglwys ar Efengil. Fe fu hi yn y adeilad ar ben ei hun am bythefnos gyfan. Mynd a dod bob dydd, ond neb yn galw. Ac yn y diwedd dyma hi'n mentro mynd allan i'r stryd i edrych alla hi ddenu rhywun i'r ganolfan gynghori. Ond yna fal neb yn dangos diddordeb. Ac ymhen rhai wythnosau mi benderfynodd gweitha i swildod ei nerfrydusrwydd fod yn rhaid iddi hi geisio pregethu, ac mi bregethodd pan ddoth cyfle ar y stryd yn Shillong, ac i syndod yn cael gwrandawiad. Ac ôl bregath bach honno, y tyfodd y gwaith. Denu rhywrai ati, dwy'n eraill i'w cwmni. Roedd hi wedi ymroi a'r ymroddiad hwnnw wedi dwy'n ffrwyth. Ac yn ôl pob sôn, roedd rhai o
Sef ffilmia India wedi bod dal i gofyn hi am gyngor pan oedd ei bywyd nhw bron a mynd yn chwalfa. Dal gafal yn y weledigaeth, mwyn dal ati yn y gwaith, dyna'r gamp, dal ati yng ngwaith yr Efengil yng nghenhadaeth Iesu Grist. Dal ati yn y gwaith, mwyn dangos cariad a gofal yr arglwydd Iesu Grist am bobl. A dal i gredu, dyna'r peth ola, dal i gredu, a mae yna wahaniaeth rhwng credu a choelio. Mae credu yn golygu'n bod ni yn myfyrio, yn gweddio, yn ymgodymu anamheuon, yn ceisio dod i delera a'n anhawstera. Dal i gredu, dyna'r peth pwysig. Mae'r stori'n cael ei chyflwyno gan Mathew, stori y Gweddnewidiad. A mae yna gyfochredd amlwg ynddi hi, oherwydd mae hi'n adlewyrchu manylion stori arall. A stori am fynydd ydi honno. Stori mynydd Calfari, stori'r croesoeliad. Meddyliwch am y ddau hanes am funud bach. Stori'r Gweddnewidiad, mae Iesu'n ymddangos yng nghwmni Moses ac Elias. Stori'r croesoeliad, mae yng nghwmni dau leidr. Tail pabell sy'n cael ei crybwyll yn y stori gyntaf. Tail croes welil yn yr ail. Mae'r stori gyntaf yn llawn goleuni, mae'r ail yn llawn tywyllwch. Yn stori'r Gweddnewidiad, fe glywir llais Duw yn datgan i ymddiriadaeth a'i gariad tuag at Iesu Grist. Ond yn yr ail stori, y canwriad Rhufeinig sy'n dwyn tystiolaeth. Dwy stori, dau amgylchiad gwahanol, ac etol gyfochredd yn amlwg. Be di'w negas, meddach chi? Be di negas yr Efengylwyr? Pam y bydden nhw gofnodi fel hyn? Oni am ei bod nhw eisiau i ni hefyd weld gogoniant Iesu, nid yn unig ar ben y mynydd, ond hefyd ar flyn Carfaria. Nid yn unig wrth i ni feddwl am yr eglwys a'i bywyd a'i gwaith, ond wrth i ni hefyd ystyried y byd a'i amgylchiadau. Cofnodi'r stori mwyn i ni weld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu. A dyna sylfaen yn ffydd ni o hyd. Dyna sail ein hargyhoeddiad ni. Yr arglwydd Iesu Grist, a'i fywyd, a'i waith, a'i genhadaeth, a'i gariad anrheithol tuag ati bobl. Dal gafal yn y weledigaeth, dal ati yn y gwaith, a dal i gredu mwyn ei enw. Amen.